Nos ta kere ku tin oportunidatnan grandi den e posibilidat pa importá produktonan di Venezuela. Nos ta kere ku e parti, ja, e ligging, e parti logístiko por ta muchu mas fásil ku di otro paisnan, gastonan di transporte mas barata, asina nos por trese un diversidat di produktonan i kisas servisionan pa nos merkado lokal, bahando asina un poko e preshon ku tin riba nos konsumidornan i nos empresarionan. Nos ta bai enfoká riba dos industria, ku ta industria di alimentashon i industria di konstrukshon, i nos ta kere ku esaki ta un oportunidat. Nos ta bai organis'é di un forma virtual, e ta 9 di novèmber di 10 or di mainta pa 1 or di mèrdia na Kámara di Komersio, kaminda ku nos ta bai perkurá pa nos komersiantenan lokal ku ta interesá pa importá di Venezuela ta presente, i nos lo bai ora hoeknan op ku eksportadornan venezolano ku ta interesá pa eksportá produktonan pa Aruba. Nos lo tin un panel presente, un panel ku ta bai konsistí di representashon di Kámara di Komersio, di Ministerio di Asuntonan Ekonómiko, Departamento di Asuntonan Ekonómiko, representantenan di komersio venezolano, lo ta bai tin presente diferente departamentonan di gobièrnu pa asina por kontestá direktamente preguntanan ku empresarionan venezolano òf arubiano por tin. I despues di ban pone e parti aki lo tin tambe e posibilidat pa e empresarionan venezolano ku ta bai ku ta interesá pa eksportá pa Aruba duna presentashon di e oportunidatnan. Semper nos ta support e inisiativanan ku ta na bienestar di nos ekonomia i nos isla. Keme awor aki nos tin un bisiña Venezuela ku e trade entre Aruba ku Venezuela boso tur sa no tabata, ya, no tabata tei ultimo añanan, ultimo dekadanan. I ya esei ta un otro asunto, pero ora nos wak Venezuela ta asina serka, Venezuela tin un abundansia di produkto, servisionan. Nos tin histórikamente, nos tin hopi komersio histórikamente ku Venezuela, ke men pe punto di bista di Kamer, si tin un inisiativa awor aki pa bisa, ya, kickstart esei un biaha mas, nos ta para atras di esei sigur. Dus di parti di Kamer Koophandel nos ta support e inisiativa aki 100%. Nos ta hasi nos mes disponibel i naturalmente nos a yuda ku tur e setup pa e evento ku ta bin awor aki. Nos ta invitá tur empresarionan, nos negoshantenan ku tin interes riba e tópiko aki, please akudí na Kamer, registrá. Bo no sa nunka e oportunidatnan ku esaki por brinda.